Baretta mia, bella incarfata. Sta voce chì vo ricunniscite sicuramente hè quella di Carlu Rocchi, natu in core à u paese di Rusiu, hè quì chì u cantu l'hà chjappu. Esciutu un ceppu di musicanti, u filu ùn s'hè mai strappatu. Oghje sempre, i so nipoti mantenenu l'usu famigliare. In a famiglia Rocchi, bon, ùn cantemu più tutti, ma nanzu, a famiglia di u mio arcibabbone, chì stava quì sottu quì, chì era un Rocchi, si chjamava, cantavanu tutti, maschi è femine. È, bon, noi emu cuntinuatu, noi, una famiglia di eiu, a mo surella, u mo fratellu, cantavamu tutti, è eiu, e surelle, nò, elle cantavanu, nò, e mo zie quì, e surelle di u mo babbu è di Carlu Rocchi, nò, cantavanu tutte. S'ellu hà passatu i so primi anni in paese, a so ghjuventù l'hà fatta in Tulò. Cum'è tante famiglie di l'anni 30, a soia hè partuta in cuntinente à travaglià. In u 50 hè cullatu in Parigi à fà u fattore è hè à ss'epica ch'ellu hà principiatu veramente à cantà. Dopu una participazione à un telecrochet ch'ellu hà vintu, s'hè fattu cunnosce in i cabarets parigini, frequentati tandu assai da i Corsi à spalluzzera, una manera per ellu di tene una leia forte cù a Corsica. Canzone cantava eiu tandu, cantava, eiu aghju cuminciatu à cantà chì nimu cantava più. Po eiu quandu sò partutu in Parigi, ste canzone quì m'anu ricurdatu a mo ghjuventù. Cum'è tù dici, ùn era micca per fà soldi, eh. Era chì mi piacia di cantà è per falle cunnosce, nimu ùn cantava più. Cantavanu chè in francese, in talianu, affari cusì. A canzone di u santu, cum'ellu si dice, chì ùn si cantava più. Accantu à u mio giardinu, parlu di tant'anni fà. U mio mulinu, Cun voi o ma damicella, A falata di ficaghjolu, U campanile di San Ghjuvà è tante più. Carlu Rocchi conta in a so discugrafia una centinaia di canzone chì sò per a maiò parte tutte tracunnisciute. Tutte ste canzone sò sempre state in leia cù u patrimoniu custruitu o culturale di l'isula. Una vuluntà per u cantadore di mustrà a so radichera à a so terra. L'aiutava à macinà u mio mulinu, u mio mulinu, sapia cusì bè cantà sta canzona. Questa per mè hè a prova chì a tramandera, a trasmissione s'hè fatta, postu chì oghje i giovani ripiglianu tutti st'anziani canti di Carlu Rocchi, micca solu, ma d'ellu. Pensu à Maì Pesce chì hà fattu un discu chì hè di canzone di Carlu Rocchi, è a prova chì a tramandera s'hè fatta grazie à sta ghjente custì. Una trasmissione in u di canti tradiziunali, quand'elli si perdianu. U scopu era di fà riscopre à i giovani una manera di cantà chì facia parte d'un'identità. Hà avutu un rollu impurtante. Pensu ancu ch'ellu hè ellu chì hà pupularizatu in cuntinente, digià, i nostri canti tradiziunali, cum'è a paghjella, cum'è i terzetti, tutti sti canti custì, ma dopu l'hà dinò purtati quì, perchè quì si perdianu tutti sti canti. Quì ùn si ne vulia più sente paghjella. A ghjente dicia: "Questi sò canti arabi, ùn ci vole micca à cantalli." È ellu, ghjustu appuntu, puru nant'à i so dischi ci hè assai paghjelle, terzetti, affari cusì, perchè vulia fà, era digià un riacquistu. Carlu Rocchi hà lasciatu a so stampa in u cantu corsu, ma dinù in u so paese. Quì, a sala di feste porta u so nome, un omagiu à quellu chì hà purtatu a voce rusinca da l'astru cantu di u mare. Hà fattu cunnosce a cumuna di Rusiu, in a Francia sana, in a Francia, è po ancora più luntanu. È allora era assai impurtante per noi di dalli stu nome. Biendu di st'acqua d'Orezza, viulentu un amore m'ispirò. A voce di Rusiu hà fattu carriera da u 56 sinu à i principii di l'anni 70. Una carriera corta, colpa à un prublema di salute, ma chì hà datu à u cantu corsu una dimensione nova, fendu un mischiu à l'epica di mudernità è di tradiziunale. Per tè eiu le feci peccà, è in una carezza leggera le labbra mi porghji è mi feci basgià.